Nag-upresir nin libreng medical check-up, blood sugar screening, dental consultations, libreng bulong asin libreng bakuna kontra pneumonia ang Bicol Porte List sa Ginibong Medical Mission kasubagong aga sa Barangay Pariaan sa Camaligalbay. Apwera sa mga residente kan naunang bita na lugar, binukasan man ang aktibidad sa mga taga-barangay Iluluan, Manauan, Kinwartilan, Binanderahan, asin Cabraran, Pequeño. Para sa 75 anyo sa si Erlinda, bentahin ang gad na pigdara sa indang banwaan ang nasabing aktibidad, hulit na nagkaigwa siya nin tsansa na makapagpakonsulta sa espesyalista kan helang niyang hypertension. Apwera sa check-up, nakahagad man siya nin bulong. Tagal na po. Ang asma ko, matagal na. Pero pambihira naman po ako sumpungin ngayon. Pero yung arthritis ko, ito nga, masakit. Mabigyan kami ng mga gamot, yung para, kasi wala namang hanap buhay. Yun na lang po. Tsaka, papasalamat kami na nakakatulong po kayo sa barangay, na nati-check up po ninyo yung mga taong mahihirap. Siring ni Erlinda, pigpapasalamat man ni punong barangay Jari Potonia ang inisyatibong inikan partido na nagbukas nin pinto bakusa na sa iyang mga residente kundi maging sa pagtaraid dindang barangay na makapagpakonsulta kan sa indang mga pigiindang kamatean sa salud. Blessed man po itong barangay ko, ta digdi po pigibo so medical mission kang AKB, ako Bicol Party List. So dakulunan po ang nataonan ki pag-abot sa medikasyon, dakulon na benepisyoan. Kulon po digdian mga nagme-maintenance. High blood, then kung ano pong mga kaarusan sa arthritis, then sumay mga PWD po, digdi na may mga maintenance talagang kaipuhan. Aram ko po, matataonan nila ning aksyon or medikasyon na yun ang kaipuhan po. Presente mas aktibidad si dating ako Bicol Party List Representative Christopher Kitoko. Saan po nindo sa mga taga-second district. Dahil po kamo maghalid, gabos pa po, dadal. Dudumanon mi po kamo sa mga medical mission. Dahil obligasyon mi po yan, ayun po mga tinuga mi sa Indo, sa ako Bicol, na kami mag-serve saroyan sa mga saroyan mga misyon, pangako na mag-medical mission kami. Mientras tanto na naumanin tigli 5 kilong bagas ang opisina ni 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Apwersa nasambit na banwaan dadarahon man ang medical mission sa iba pang pagtaraid na lugar sa Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.